Jo tonono subrai Jisu Kristo ni munggai cibai te borom yaparo. Kok botoma engka Phola Kwthar. Hebrew kok baike ruak. Te Greek kok baike niuma. Abuni kok ma engka bread. Hangma eba win nokbar. Te abono kok selaika Phola hanei. Kwthar kok thaibai. Kwthar laijak eba ke thansa. Phola te Kwthar. A kaini kok thai thansa ke eba Kwthar laijak ke wai tham nugo Phola Kwthar eba Holy Spirit hanei. Semai kecam Bible nugo Phola Kwthar Holy Spirit hanei. Jisaya dokci tham betang ci tei cisa. Pia borok gebeng laika tei bini Phola Kwthar no kha nang rekha. Borok ni kecaro Phola Kwthar no tonnaisa biang thangkha. Lo mung bijab bacisa betang cisa. Anoni ni beskang ni ta rekhlai jadi. Tei nini Phola Kwthar no ani oroni telanggai tapai jadi. O betanggo cengnugo Phola tei kaisa ke Kwthar. Abuni bagai Phola Kwthar. Kaitorni Phola Spirit of God hanei nugo. Yaphang bijab beremsa betang nei. Kaitorni Phola teirokni sakao bir kitinggai tongo. Ani Phola my spirit hanei nugo. Joel berem nei betang nei cicar. Paithago ke ang beba borokni thani ani Phola no lukhlai renai. Phola hanei nugo. Ezekiel berem cisa betang cichku. Hake ang borok no kaisa bekha ketal rwano tei aro Phola Kwthar no renai. Subreungni Phola Spirit of the Lord hanei nugo. Ezekiel berem thamci sini betang sa. Subreungni yak ani sakao bini Phola ano telanggai bekreng kuplung tongmani harunggo ano tonrekha. Kaitorni Phola bai hayung kotor manos namjakha. Phola borok no thansa thumsa khlayo tei khadung maruo. Subreungni Phola poito khlaine borok no bijon eba khe imang phunugo. Ani Phola abono kaitor bini borokni sakao mukumu hanei lukhlai ruo. Semai ketal Bible jengnugo Phola Kwthar hanei. Synoptic Gospel eba Mathai Mark tei Luke suiman kothuma kahamo sujak nugo. Phola Kwthar hanei nugo Mathai kothuma kaham beremsa betang cicar. Jisu Kristo achaimani kok khehai bini buma Mariam bai Joseph ni kok sengjak haifano borok kaijak ya sini no Phola Kwthar bai bo sakdere angmani sijakha. Mark kothuma kaham beremsa betang car. Ang norokno tei baise baptisma ruo bole norokno Phola Kwthar baise baptisma renai. O kok khe baptisma renai John samani kokse. Jisu khe Phola Kwthar baise baptisma renai hanei. Luk kothuma kaham beremsa betang thamci ba. Suari hai hani saka Phola Kwthar nono kobol phayana. Suari Gabriel Mariam no samani kok. Kaitorni Phola Spirit of God hanei nugo. Mathai kothuma kaham berem cinei betang nei cicar. Kaitorni Phola se ano matai hamya rekhlainani phan ruo. Kaitorni Phola samung khlayo matai hamya no meche no tei rekhlayo. Phola Spirit hanei nugo. John suiman kothuma kaham berem cibrei betang cidok. Ang aphano sawano hake bo norok no tei khroksa chubanai rohorwano abono kubuini Phola bo norok bai tongphlainai. Aprubo Phola rohorjakyakho Phola Kwthar poito khlaine rokno chubathum hanei. Subrai Jisu bini sagru rokno Phola no rohornai hanei sakha. Jisu hayungni borokni sumsokni bagai thaika phobjakha tei kathang ngai bachakha. Abuni yagulo Pentecost eba salbachini salo eba 50 dewoke Jisuni sagrirok tei poito khlainerok Phola Kwthar bai kobol jakbaikha hanei samung berem nei betang brio sujak nugo. Hake Phola Kwthar sabo. Phola Kwthar engkha kaitor God the Father,
God the Son and God the Holy Spirit. Triune God, 3 persons in one. The Father, first person. The Son, second person. The Holy Spirit, third person. Phas hajla tei phola Kwthar. Kaithamui kaisa kaitor. Third person phola Kwthar no. Lai thangnai neiti sai bisi skang Pentecost ni salo phaikhlayo. Kaitor ni phola, subrayung ni phola, phola, ani phola, phola Kwthar honoi. Elembak bijabo nukmani abo Trinity phas hajla tei phola Kwthar kaithamui kaisa kaitor third person phola Kwthar no abo. Subrai Jisu no poito khlainai borok ni thaniyo eba borok ni bkhao a phola Kwthar tongo. Haini bagui a phola Kwthar eba kaitor se nung bai tongo jung bai tongo hunke bkha tongthokdi ta kiridi ta wanadi phaidi sung Jisu no poito khlainai rok a phola ni musungmani tei tonglayana phola Kwthar bai tei duljagei tonglayana kaplai kaitor no loblayana suri sanlayana kothuma kahamno salayana kothuma kahamno pirwaiwano kaitor o kokthai ni bisingtei chini jotoni sakao hamari khlaijathung. Amen.